boka jana hawara long tomon arwe ke thia jok ki ong dung ahem kana hok dun Lakshmi Juria long borsing teranga kulat mi chupi det Philip teron pen kuligong mum teron la pen mukhim rong pierong along kirap ke pajordam Yashvir Sofa Store. Bangso store along nang litum longigji, mesen na sofa. An chot kalisi, an namjum hek penta longigji. Nang litum an ning ke hang a design, a teng pen kasi margin ning ke hang do setame, bangso Yashvir Sofa Store along pen longigji. Lapen an parta, hem along kahinotang sofa, puthot kasi mar mate repairing our size ita longigji. Kahumri nang jiadim lake Yashvir Sofa Store, Dokmoka Forest IB at Hengno. Clarda Kachini Jiapan 8459492372 Lapenke 86381-48114 along Humri Lote Long Igji Kardom Karbinong Life Abirta Kilangwer Bangpu Bang Pido Anapan Nilisami Juli Baby Nonchethana Mixinang Birtang Tonben Lakhain Koraisi Borjan MSC Constituency Angkang Mum Arong Mukhim Arong Hanse Arong Lapen Lakhijan Malom Kidamtang Aruni Pioneer Cap Arikangsam Porphai Trokra Chiti Mapor Malom Men Tomon Arve Ahir Kitan Rakajok Ki Ongdunga Hempen Danglo Deva Arong Lapen Thengpi Thengprang Na Hongdunanglo Lason si bangso tomon arve ke theki phodun jasemet lake mum arong habar santiram ingtiarong horen teronarong harlongbi ingtiarong ranjit tokbiarong bapuram ingleng arong pendanglo kaddo kabe rongner kep araratum bangso tomon arve ke theki jabalong kisum phodunanglo tomon ke the akele kilit parpik pena jok ke ongdung ahema bangki mongve ke thelong hingnu dunanget Halapu mum arong habarason taksi mukhim rong piarong along setami ki ongdung arara tuma hema bangki tomon japon et khangjanglo lapen hanse arong along setami don pli pho atuma bangki a hemarit na hokduna sonsi robelson rong pi kachotiki adebak setami rong inkoira ke thom soseke na hokduna lo Me earning some 640 per tomon arwi bang matum sana tomon tum Kuson akor Korean ni pini la niling dian bang la rubor hibeng pon dak de da. Rong kan bak. Ni rong Korea thom ni ke hinu dulu. Oke non nang li ke pilo de kitu bang. Jadi bang none pini sarkar pini pena kerap ason du pute kerabi pansi in thale. Lasanili tumaki sunga phutha KAAC kachari pon CM Dr. Tuliram Ronghang lapen KAAC chairman Longki timunga tuma hinpen nili tuma phan prab jinpen ke do ke thakja phan ke rap kapali japhan kisum ke phovek arara tumpen kachuningri padopon Lele kene ni ini ka ho ko mat titiar tong the Pota juga tiktok atiki, hong hap hong ru, dar rela Ke nani tum hin pen la kithe ke ding namhan pilo chuni ri kang tung ke. hem lang pi de cho Prabjin pe. Prabjin pe emergency, penal mat nang ite, kang lu du tai de lege Bokajan penanan terang Karbing Long Life Daithor Police Station ka parlo Lakshmi Juri Sarthi rong paramikar Borsing terang akulat kopi ko son penani kiramtang aruni pioneer kebaningwe porphai kre simalom mi chopida Pirthe kereng dunja phan moni datum dojoy jisi kapre ka sai choklemlo Gari motor kevek penchenglo kulat kachubi pensi methanga hemtunalong kenangji anta chepador ilo Penang anabang phuatum akemang kapepleng japhan kabor I unahut akisung kachetong nangatum topik lason thotsi kedamtang aru ni phai nerkep ajo porphai kre simalom borsing terang akulat mi chopiderlo lapen kana hok the dumlo alang libang sokulat ki bi bana jok osomar lo kapachali lapen rong isia phan setami isia ke joy do ilo seta akulat me ke chopider pena jok rong isita aning oiru yason sidolo
bang sojo Karbi Anglong ke thegi ding atum la pen sarkar kachari atum pen akerap ke longje aphanta kachoningri padapon nilimen boxing terang lapen nilikido satherong phar arom lapen togi kopuson kupiben pen bangso nili dukan me chodelo lasi nali tufan sarkar hin pen akerap kecuhang si nali tufan chuning rilo lasi lasong bong la bangso dukan pen sinili kute purial ke solai lahai kipini ke bang ni anta nili dak pen sipi bom lo pasitobi kopi ko boson penene ni choder lo lasi nani tum sarkar ahin pen nakira ye phansi nili chuningri bonta ithialam Karbi atum kulat kibia phai do ikpik lo seta insurance company long kulat amen pen tangka kabirti dun kabidet pen ajok kulat le micho det seta tangka kelongji buki ningthia thai avipin la pen insurance company pen tangka kelong dun aphai jum pik hangjang dola mara pen arjison rongphar Karbi Anglong live Kedamtang aruni pioneer cap ani kang samalom to monarvi ke thia jok kuligaung mumteron la pen mukhim rong pierong araratum ahem na hogdunetsi kedua thai anta kave ajok kisung chechak nanglo labang soalam arjulong si kedamtang aruni phaisir cap adap tong sekot pen philip teron methanga khi pen kisung ke phovek adimalongan humri damsi don thom kepra isia hem tuna phan kerap pajudamlo Kahomri Damalong, Bokajan Municipal Board Vice Chairman Sundar Ingti, lapen Local Committee President Secretary atumta cherap chetodunlo. Philip Teron lake abarim Borjan VDC ki khitang abanglo. Lapen non ke klembo marpu lake HDP Sports Association along Maipu arpusi klempon bom. Lapen non ke bangji MAC kiligalong alang setami lakhai ko raisi Borjan constituency pen ticket ke hangdon bom abang phulo. Dilai pen Bijoy Rongpi Karbi Anglong live Rongkhang alongri arlo setami non Karbi Anglong Autonomous Council MAC bangphukang bai ponalong mohonim tia phansi BJP songpen ticket pipon vekningji pusi breakjam Rongkhang alongri arlo ke dwara ratumpen MP Horen Singh Be CM Dr Tuliram Ronghang Assam CM Dr Himanta Biswa Sharma aphan kachuningri Rongkhang alongri arlo ke dwara ratum kedamtang aruni phaisir kebarni sitame Karbi Anglong live aphan ke hangpen nangke pachini dun thualam theke Rongkhang MSC constituency arlo ke mohoning ti pwa bang phansi BJP songpen ticket pipon veknang poposi district ke thom arat kaching hon MP Horen Singh Be lapen Karbi Anglong arat kaching hon Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr Tuliram Ronghang lapen Assam CM Dr Himanta Biswa Sharma aphan raratum pen kachuning riponalam the Radpen lapuson si nang pachini domlo. Ke dam ni litum ko am lo ne ki bi ki thi pen pustam ke dam ma chai no hai ke pon pustam ni litum khosto ka chu bohong ka chu huri ta dolo jasta me la mohani ti bang ni litum bhana li nang pi der lo ama se ni litum nang ke rap pon do ko lo ke bu polo mala motor gari enta pondor kroy lo ko bida lo tum ke do ke dam pono yanta amala si aro rong ru pono ta so der un e der poseta nang lang pon bom lo amasela mohoni ti phansi ning che thelo Halapu Congress Racharia Songalong Klembang Phupen Sitami Mohon Intia Phan Aninga che thepena jok BJP Songalong wang joisi Mohon Intia Phan le ticket pipon lote rar phan ke rap kanghon pachetang pe thekji lasi ke ACS CM MP atum pen sitami Mohon Intia Phan le Rongkhang along riar lo along pen ki non MSC bang phugili galong parjat dun veknang popusi kachuningri padopon men ke mongol singtera district congress youth congress committee long sido pre secretary tam bi nam pilam se pachini jining hang do nang pachini ning hang ela pulo Rongkhang long kenida hang bang do ame do wong bong sita me ni to maning che theke la morning ti pan
si tiket pi ponang pu long pu pu khasi neta congress pen chiri sini nang itu biji pilang pok do lapen kedam tangar ni setami ni lituma phan ki sukyun e lapen break jama ki sungpen po setami mohoning tike nang rabom lo lasi an so se BJP a songpen parja pon thulote nilitum rong khanga phan nang chinghon thu thekji lapen nilitum ke holi timung pa phan ke mai meeting ki dona huta theklung le lapen a hemarit RJ anta kachini ne tumsi ki onglang lasi mohoning tike rong khanga long rear losi ke theki ding vek lo potsi alang li phansi ticket pi vek nang poposi rada tumpen ningje ponrenti pulau mu pen pu ko ke thana son thak taxi ni li tumbang ke ake rap ka che thek long dok ko ke dam tang an ta ke da sinun ke an su si chi long po pulon long vet pulon te ni li tumbang ka che rap pon do po si ning ke thelo da si politi mo pro phana bangke chini dunde RJ arja ta thek long le la ke a he ma ta chini ne la romai meeting an long ko ta mi thek long le pin nang ni amala sila ta nang ke rap long tang ar le ma kai ke ka chini che thek ar le ngang si ke nang po dongkamukam pen wikibe karbiang long life ingnam angnar monira phan apran kar mutekang det laki lam kimi kalilo bonta apran kedam joyabang phubang phiatuma phan sarkar bena kerat ke long puke nonpu amta thekdun long lelang pule jongpon seta henuni Bokajan Police Station angkang kedam tang aru ni phai sir kep arni ada por phai phora chiti ma por malom NH thongkebra sir keba to waradung daroga bagana long edona hem along habit ingnar bariar lo lutamsi jang phonga the kechoba mahut hema methan kang ugara jok thang chini ne pin pen mamoni urang lapen asupi bang hini hong ke barahut habit ingnar men teng kheng dutlo Kachini dona tengke kateng kheng ahut ahir kang tangraga jok mamuni uranga bang adimalong amat aprandam juilo lapena supia bang arenga hu sonanglo bonda me kopai ki me asupia bangke apran anke joklo pusi birota longdon arenge so tuma phan bokajan CHC long ke su paklang ponlo lapen halapu bokajan police atum birota long si adiman palidon si arona tengpen siding pon Bokajan penanan terang karbiang long live. Finya birta kila pon si kang tonilo.